Hello, nyob zoo os cov hmoob nkais ntxim hlub txhua leej txhua tus. Hnub no tuaj tsis? Tuaj noj mov. Noj mov los noj qhob noom? Noj qhob noom. Ntawm no lub npe hu cas? Hu ua MJ Delights. MJ Delights, ok. No ces kuv tus hmoob nkais tias niam leej kuv na. Niam leej kuv. Yuav kom tag nrho kiag, yuav tag nrho kiag cov me nyuam, kom nws tsis muaj nyiaj kiag. Lub chaw muag qhob noom qab zib no ces lawv muag li me cov qhob noom qab zib xwb na. Kuv tsis paub tias lawv hais cas tab sis mas yog trace los ces ntau thiab cov nyiag dej qab zib me ntau xwb na. Ces kuv tsis paub tias yuav hais lus Hmoob hais li cas tab sis yog me me me, ok. Ces ntawm no ces yog kuv thaij me ntsis rau nej sawv daws saib tias sab hauv no zoo nkauj npaum li cas. Saib kuv tus hmoob nkais mas ntxim hlub sab plaws, nej thiaj li tsis nco na. Tau ntev wb twb tsis tau sib ntsib lawm ces hnub no ces wb thiaj li tias muaj sij hawm ces wb thiaj li tau tuaj sib ntsib, ok. Nws mas nyiam thaij video content mas thaij lub nyuag kev no ces kuv twb txiav tas lawm. Ces cas nws thaij nws tab sis mas kuv tseem thaij loj tshaj nws, koj paub tias kuv thaij kuv tsis txiav kiag nws na, kuv thaij kom tag nrho thaum pib mus txog thaum xaus kiag. Nws mas thaij tej yam zoo nkauj ntxim hlub tab sis mas kuv mas thaij wb ob leeg lub ntsej muag phem ntsej muag zoo ntsej muag qias neeg los yeej tsis them li no, tab sis mas tsuas kom tau daim video rau nej sawv daws tau saib xwb ces nej tsis txhob xav li cas na. Tau li ntawd nej paub tias kuv yog ib tug hmoob nkais hais tshaj plaws tias kuv yeej show kuv tus kheej tiag tiag rau nej sawv daws tau saib na. Yog koj ib tug neeg tsis tshua nyiam noj qab zib ces koj noj lub kheev no ces koj yuav nyiam heev, tab sis mas kuv yog ib tug neeg nyiam noj qab zib tshaj plaws ua kom kuv muaj ntshav qab zib kiag ces thiaj li haum kuv siab. Tab sis yog tias tsis qab zib ces kuv kuj ok, kuj tsis tshua taus lub twg, tab sis mas kuv tus hmoob nkais leej kuv ces kuv thiaj li lam taus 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 taus, vim tias kuv yog ib tug neeg noj loj loj thiab kuv yog ib tug neeg hu hu dab ces kuv thiaj noj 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 kom pov khawv thiab noj kom tsim nyog kuv tus hmoob nkais leej kuv ib zaug. Kuv tsis tshua xis ces kuv lam noj xwb os. Lawv tau ntsia saib kuv tus hmoob nkais yuav noj li cas nws thiaj noj tag lub nyuag kheev no. Thiab tsis tas ntawd los nws pheej thaij content ces kuv cia li mus nrog thaij content thiab. Ntawm no los saib ua li las haib sab plaws, ntxim hlub sab plaws, yog tias nej tseem tsis qaug nyiam thiab qaug hlub rau wb ces tsis paub hais li na. Kuv qhia rau nej os, kuv tus hmoob nkais wb qhov content sib txawv deb sab plaws li os. Kuv tus hmoob nkais qhov content mas ntxim ntxim hlub ntxim ntxim nyiam thiab zoo nkauj os, muaj muaj lab npiaj os, ho kuv li mas tsis paub hais li os, tej daim mas lem li lem, feem ntau mas yeej tsis ntsia koob, ua lub ntsej muag tshuav tua neeg, ua lub ntsej muag khib oom thiab ua lub ntsej muag I don't like it. Yog lub sij hawm ntawd ces xyov zoo nkauj tsis zoo nkauj los kuv yeej tsis paub li. Tsuas yog kuv tau content tau nej sawv daws tau saib ces nej tsis txhob hais dab tsi ntau ntau li na. Tab sis ua tsaug nej tseem saib kuv daim video no thiab mam li sib ntsib dua, bye.